ເຈົ້າພະສັດທາ ຂໍກາບຖວາຍທານ ຕາມອະເນກະສະພຸດທາພິເສກະ ຕາມອະເນກະສະພຸດທະພະເຈົ້າ Vajjitaṃ ອະເນກະສະ ພະເປັນເຈົ້າເຮົາ ເຮົາເທວະກັນສິບ ຕາມຊອງໂຕນະ ຕາມຊອງໂຕ ຊອງກັນນະ Odhikā nodhikā ວັນນີ້ເປັນວັນທີ່ມີມັງຄະລາ ວັນບຸນສາມວັນ ເພິ່ນມາຢ້ຽມທີ່ສາສະໜາພຸດທະ ເພິ່ນຄຳພະເປັນເຈົ້າ ເພິ່ນຈຶ່ງຂຶ້ນມາເອົາ 2567 ນີ້ ແມ່ນທີ່ ເຫມັນຕະອຸຕຸ ໃນມື້ນັ້ນ ກໍໄດ້ມີທັງໂອກາດທັງໝົດທັງສິ້ນ ສາທະກະຜູ້ຄຸ້ມຄອງ ນາຄາເນາະ ຜູ້ວັນກຸສົນໃນ ໄດ້ວັນການທີ່ເປັນກາຍະກຸສົນ ວະຈີກຸສົນ ມະໂນກຸສົນ ໃນລະດັບກັນມາ ທີ່ອັນກັນມາຕາມທີ່ກະສາພຸດທະພະເປັນເຈົ້າສຽງກາ ຫົກປາ ທີ່ອັນກັນມາຕາມຄຳສອນພະເປັນເຈົ້າ ໃນກຸສົນ ຕາມດີ ເມື່ອຕາມວັນໃນ ໃຫ້ເວນປັນເວນຍາສັດຕະວາສີສັງສັດຄົນທັງໝົດທັງສິ້ນ ໃຫ້ໄດ້ກຸສົນເພັງເພັງກັນທັງໝົດທັງສິ້ນ ໃນນັ້ນກໍ ຕາມທີ່ເຮົາກໍໄດ້ສ້າງມາຕາມວັນມື້ໃດໃນ ຍ້ອນ ໂດຍວ່າກັນເຖິງອັນເປັນບຸນຍາ ປີໄປນ້ຳ ປີໄປດິນ ປີໄປນ້ຳ ປີກິນ ປີໄປດິນ ປີໄປດິນທີ່ຢູ່ ປີໄປການໄປຈອງ ກໍມັນບາງສຸດ ເຮົາກໍເອົາພ້ອມກັນ ຫຼວງພໍ່ ນະໂມຕັດສະ ສາມຄຳ ແລ້ວກໍເສດນັ້ນ ແລ້ວກໍເສດກັບອັນກະສັດພຸດທະ ພຸດທະພິເສກະ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo khandhāvisaṃ anibbisaṃ, kaṭatthaṃ gavesanto, dukkassāti punappunaṃ. Kaṭatthakalitosi, punaggehaṃ na kāhasi, sabbate phāsukappattā, kakudhaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ, taṇhānaṃ khayaṃ missakā. Anekasaññisaṃsāraṃ, khandhāvisaṃ anibbisaṃ, kaṭatthaṃ gavesanto, dukkassāti punappunaṃ. Kaṭatthakalitosi, punaggehaṃ na kāhasi, sabbate phāsukappattā, kakudhaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ, taṇhānaṃ khayaṃ missakā. Anekasaññisaṃsāraṃ, khandhāvisaṃ anibbisaṃ, kaṭatthaṃ gavesanto, dukkassāti punappunaṃ. Kaṭatthakalitosi, punaggehaṃ na kāhasi, sabbate phāsukappattā, kakudhaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ, taṇhānaṃ khayaṃ missakā. Anekasaññisaṃsāraṃ, khandhāvisaṃ anibbisaṃ, kaṭatthaṃ gavesanto, dukkassāti punappunaṃ. Kaṭatthakalitosi, punaggehaṃ na kāhasi, Saññāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādāna, upādānapaccayā bhava, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakandhassa nirodho hoti. Yathābhāve pātubhavanti dhammā, athābhiṇṇo saññatto brāhmaṇassa, atha sakkhiṃva bhayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. Yathābhāve pātubhavanti dhammā, athābhiṇṇo saññatto brāhmaṇassa, atha sakkhiṃva bhayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Yathābhāve pātubhavanti dhammā, athābhiṇṇo saññatto brāhmaṇassa, vidhū bhayaṃ tiṭṭhati mārasenā, suriyova obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo hoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Arahatādi navaguṇehi arahantenaṃ ອົງເຈົ້າ ເກົ້າເປິງ saraṇaṃ samannāgataṃ ເຕັມຖ້ວນແລ້ວ atthaṃ ເປັນທີ່ ທັງທີ່ ທັງສິ້ນ ທັງຫຼາຍ ຄືດີ ເກີດຂຶ້ນແລ້ວ Buddhaṃ ເຈົ້າຜູ້ຮູ້ຮັກ ສັດຈະສີ່ປາກ Uddissa ວຽກງານສຸດເສດແລ້ວ Cetiyassa ອະນຸເສດີ ທຳມະເສດີ ປະລິໂພຄະເສດີ ອຸເດສະເສດີ Tāti ເສດີ ສິບເບິ່ງນັ້ນ Vaṇṇa ຄັນທະ ລະສະ ຮ່າງພາ ຫາຍຫອມ Kāyassa ມີໄວ້ ເປັນທານ ເສັດສິ້ນແລ້ວ Imāni ບິນທະບາຕາ Ādāniyā Bhojanīyassa ເຂົ້າສອງ ຜັກສອງ ພ້ອມດ້ວຍ ທາງກິນ ບໍ່ເສັດ ເສັດສອຍ ກຸ້ມຜ້າ ທານຫອມ ເຮັດເຮືອນ ທັງສິ້ນ ເສື້ອໃນແລະສັງ ໂຕະຜ້າ ອາສະນະ ສີລາວະ Imaṃ ādāniyā paribhojanīyañca ນ້ຳກິນ ນ້ຳຊົມ ໃນແລະສັງ Nānāvaṇṇāni ມີເຈັດ ຮ່າງພາ ເລິງແລງ ຂາວຂຽວ ຂອງກາມ ລາຍລ້ອມ ອຸເບິ່ງເບິ່ງ ເສັດສິ້ນແລ້ວ Imāni upanissa ອອກເສື້ອໃນແລະສັງ Andhakāraṃ ທີ່ອັນ ລັບສີ ເພິ່ນຄຸມ ລຸງລຳ Dandānaṃ vināsatā ທຳບາປ ເປີດປາກ กลิ่นหอม เทมา กับลูก เซ็งเซ็ง Iddhāya Ujjema เซ็งเซ็ง Iddhāya Imāni puññaṃ อัง เฮาข้า tesu สี ใจดี saddhā เจตนา ujjuso ไล่ลูก ไล่ตาม Janassa Nibbānassa ที่อัน ไก่สีพีมิว เป็นคำนิพพานะ Paccayo ของทาน ตั้งแถม ใส่แถม องค์ตา ไล่วอด ไล่แถว Dīghassa Hotu ให้เป็นเสกาม Dīghāno Sādhu sādhu sādhu. Okāsa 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 kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ karohi so vācā แก่ ในกำสามอย่าง เจอในสังไล เอาเปิงผิดกับผลตาเย็นให้ยังในธรรมที่ Balāyatana dhalāyatana saṅghāyatana ยาวแม่สามเปิง เจอนั้นกามายามกุน้อมหัวกลมต่อผู้สอบผู้ความน้อมไว้ที่ข้าออกหนังกาตังดี ที่นายหายลายหล่อล้นบนเส อาแปดสี่เบิง กาสามเบิง เห็นกาแปดเบิง เห็นลงอาเบิง เอวาเดดาลาสี่เบิง แปดสนาดาลาอาเบิง เจอนาเสแล ให้เสียวหบไหล สันดาลา มาดาลา อุดาลา นิพพานดาลา